nii erasektori kui riigisektori poole pealt, siis me oleme ju kõik ühes infoväljas, et kui sinna keegi panebki kirja, et päästa ameti mingisugused tundmatud koolitused tundmatutel aegadel, siis see tuleb ikkagi välja. Siin ma arvan, ei tasu sellepärast väga muretseda. Aga üldjuhul tõesti loogiliselt võttes on need igasugused nii-öelda erasektoris üksteise koolitamise tunnistused või siis näiteks kas või TTÜ poolt tehtud koolitused ka, mida saab siin siis dokumendina presenteerida, kus te olete nii-öelda raha eest käinud siis osalemas. Ja mingisugused nii-öelda tunde me ei ole ka siin kohustuslikus korras kirja pannud, sest siis tegelikult peaks ka Sisekaitseakadeemia väga suures mahus neid koolitusi pakkuma. Nii nagu siin teistel kutseandjatel on, aga kuna see valdkond on väga väike, siis on üsna keeruline neid kohustuslikke töötunde siin koolitustunde ühe osapoole pealt pakkuda. Et noh, hetkel on ta jah niimoodi kutseandmise korras, et me ei ole seda 50 tundi kirja pannud, nii nagu näiteks potsepadel ja teistes valdkondades on. Nii, kas on veel küsimusi? Ma küsiksin korra, on mind kuulda? On kuulda. Küsimus puudutab kaasusi. Mind ennast otseselt see praegu ei puuduta, aga võimalik tulevane kolleeg on hetkel just läbimas kursust ja kevadel suuritamas eksamit, aga enda eksami tegemise ajast on teema nagu üleval, et kui teeme kaasusi, kui inimesed lahendavad kaasusi ja ütleme, nad saavad siis negatiivse hinde, see kord eksamit ei läbinud, peavad minema korduse eksamile. Miks see kaasus, mille ta on teinud ja kus siis nii-öelda hindaja on siis märkinud peale seal mingisugused asjad, et kas midagi oli puudu või midagi üle, et miks see inimene ei või oma vana kaasust kätte saada, et selle baasil nii-öelda iseseisvalt tööd teha ja nii-öelda leida lahendusi ja õppida juurde. Valar, ma arvan, sa peaks vastama sellele. Valar, kas kuulud? Sorry, mul oli mikrofon väljas. Nii, kuulete nüüd vist, jah? Jaa, kuuleme. Jaa, et tegelikult nende kaasustega on nii, et neid kaasuseid me säilitame, sest nad on teatud määral tõendusmaterjal. Võivad tulla ka vaided, võivad ka hilisemalt tulla mingid küsimused, päringud, et siis on alati võimalik neid vaadata. Ei ole kunagi keelanud neid vaadata, tähendab see, kes ei soorita, võib tulla akadeemias läbi ja saab tutvuda oma tööga ja võib ka sellest koopia võtta, pole üldse probleem. Aga originaal on meie käes teatud perioodi ja siis alles võime ta ära anda, ütleme nii. Selge. Kindlasti tuleb siin ka ju sellega arvestada, et need kaasused võivad ka ju korduda mingite aastate jooksul. Et ilmselgelt pole võimalik kaks korda aastas ja niimoodi aastaid välja mõelda iga kord uusi kaasuseid. No reeglina me teeme alati uusi kaasuseid, et me nagu ütleme, kui need kaasused nii ehituslikku korralduslikke, et ei ole ükski aasta meile kordunud. Üks erand on, kui komissioni liige oli ise kaasuse koostaja, alluv tuli eksamit tegema, siis ma võtsin ühe eelneva aasta kaasuse ja lasin tal teha. No muidugi see komissioni liige ka taandas komissionist ennast, aga kaasus oli ju ikkagi laual ja siis see tuli ära vahetada. Et seda me üldiselt jälgime, et siin mingit ohtu ei ole, et nüüd ta õpib seal selle selgeks ja see võib järsku nagu loterii, et tõmmab jälle selle õige pileti seal. Et sellist olukorda ei ole. Sisuliselt on nad loomulikult kõik sarnased, ainult et need joonised on erinevad. Nii, kas on veel küsimusi?
Nii, Heikol, siin vist teie mikrofon üles, aga paistab, et keegi teine pole tahtnud küsida. No mul on ka mikrofon lahti praegu, ma muidu jälle unustan siis seda, et tundub, et vist hetkel küsimusi ei ole. No meil on koduleheküljel nüüd üleval ka need korrad uued, mis siin on muudetud, silutud, lülgitud, et sealt saab ka täpselt informatsiooni ja oleme alati avatud küsimustele, kui kellelgi tekib midagi arusaamatust, alati võib ühendust võtta kas meili teel või mõni on ka telefoniga helistanud, et püüame kohe vastata, kui hetkel ei ole ise tunnis parajasti või oleme kuskil eemal. Jah, minul on üks küsimus. Kui mind ütleme selle kogu selle tuleohutuse puhul huvitab ainult ütleme projekteerimisalane ütleme kompetents, et kas siis kuidas on, et kas ütleme eksamil see kõik, mis puudutab koolituse ja ütleme siukest ütleme tulekahju järgset uurimist, et kuivõrd ütleme seda arvestatakse. Ma saan aru, et soov on kas siis tuleohutuseksperdi kutset teha. Jah, ja puhtalt noh tegelikult kogu see projekteerimist ja ennetuse poolt nagu puudutav osa. Ja aga ma nüüd küsin, et seoses tuleohutusseaduse muudatusega nüüd jaanuaris tuli ka arhitektile tase 7 ja 8 tagasi õigus siis koostada tuleohutusosa, et kas nii-öelda sellest kompetentsist ei piisa, et ma küsin, et miks seda tuleohutuseksperdi kutsetunnistust üldsegi tarvis on? Loodame, et piisab, kui seadust ümberi muudeta. Enne kõike on see, et noh, tegelikult kõik need teadmised oleksid olemas. Et kui seda ei muudeta, jah, siis ei ole vajadust, aga... Ei, seda ei muudeta selles osas, et varasemalt oli see olemas enne nii-öelda 2021 aastat. Siis tuli sisse see, et tuleohutusekspert tohib vaid tuleohutusosa kooskõlastada. See nii-öelda leevendus nüüd tuli sellest aastast jällegi siis nii-öelda riigiga tagasi, et kuna siis nendel tase 7 ja 8 nendel siis ehitusvaldkonnas on tegelikult see pädevus ju olemas ja tuleohutuseksperdid ka oma sõnu sisuliselt vaatasid diagonaalis neid tuleohutusosasid üle ja panid oma allkirja, võtsid selle siis ka loomulikult töötasu. Siis tase 7 ja 8 said selle õiguse endale tagasi ja ei näe nagu vajadust, et see peaks uuesti rangemaks minema. Aga muus osas tõesti tuleohutuseksperdi kutse saamiseks tuleb ikkagi kõikidele tingimustele vastata ja kui selles valdkonnas ikkagi töötanud ei ole täies mahus, siis on see päris keeruline nii-öelda ehitusvaldkonnas siia sisse tulla. Aga selleks üks võimalus on läbida mikrokraad siis täies mahus, mis need teadmised ju annab. Ei, seal ma praegu osalen, aga jah. Ja just, siis on juba see osa selge. Ja neil sarnaste teemadel saab siin mikrokraadi raames ka nii-öelda erinevate lektoritega, seal hulgas ka siis päästameti ja ka minuga suhelda, nii et saab täpsemalt ja pikemalt rääkida. Nii, meil siin isenesest kohustuslik aeg on läbi saamas. Keegi on väga pikka juttu siia pannud. Ilmselgelt seda me siin keegi läbima ei hakka, et kes see siin Peeter Parkvist saatis küsimuse. Siin on juba päris peen küsimus, et ma arvan, teeme niimoodi, ei hakka siin seda läbigi lugema, lõpuni siin selle sobiva ajaga ei jõua, et selle küsimuse osas saadame vastuse. Siin on nüüd ise asi, kas seda soovib ainult Peeter või sooviksid kõik siin osalejad, et meil tegelikult ju nimekiri registreerinud, sest on olemas.
Et kui siin tegelikult mingit saladust ei ole, siis me saame ka kõikidele osalejatele selle hiljem saata, olenevalt, mis selle kontekst nüüd siin on. Sest mina ei näe ka seda praegu. Ja ma küsim, jah, küsimust näen, aga see on ilmatu pikk, et ei hakka seda hetkel lugema, aga sellele vastama. Et arvatavasti sellele ei ole ka kohe vastust anda. Kas on kellelgi veel selliseid lühemaid küsimusi, mis puudutavad nüüd eelkõige tänast infotundi? Ja Reedik Lukas siin pool. Ja Reedik. Et viimase kohta kommentaar, mis Urmas küsis projekteerija ja tuluohutusekspert. Ütlen pikka aega Tallinna Tehnikaülikoolis töötanuna. Ma vaatasin kõike projekti läbi, mis siis hakati meil selles renoveerima või uus ehitama. Ja ma tavaliselt kirjutasin märkusi, tuluohutusalased märkusi kaks lehekülge. Peale seda, kui läks tuluohutusekspertide kätte asi, tuluohutusosa kirjutamine ei ole mingit probleemi. Kõik on korras. Aitäh. Siis on väga hästi. Ja. Samas meil on ekspertide poolt ka teisi sisendid olnud, et nad on olnud rahul nende töödega, mida nad on kooskõlastanud. Aga loomulikult on väga erinevad olukordi võib-olla. Ja siin ongi see, et esiteks nende ehitusvaldkonna kutse andmistesse on vaja rohkem sisse tuua ka tuluohutusteemat, seal hulgas siis ka eksamikomisjoni meie tuluohutuse inimesi, mis näitane tuluohutuseksperte, kes osaleksid seal siis eksamil ja siis ka muidugi nendesse õppekavadesse, et ka siin läbi päästeameti tegelikult on väga palju tuluohutusteemasid õppekavadesse sisse toodud, aga eks olete isegi kursis tegelikult need erinevad õppekavad on väga täis tuubitud teemasid ja ka tuluohutus sinna sisse tuua, eriti veel suures mahus on väga keeruline. Aga kui see kvaliteet on kõikuv ja on probleeme mingisuguste ehitusinseneridega või siis ka meie tuluohutuse kutsetunnistustega, siis need sisendid tulebki anda kutseandjale või siis ütleme tuluohutuse maailmas nii päästeametele kui ka sisekaitseakadeemiale ja on erinevad võimalused siis teenuse pakkuja korrale kutsumiseks. Et ma korra täpsustan seda võib-olla oma enda eelmist küsimust, et omades ise nagu seda arhitekt tase 7 ja allkirja õigus on olemas, on mul ikkagi see küsimus, et seda arhitekti kutse taset andes tegelikult ei kontrollita tuleohutuse pädevust. Ja see, et kui sul see tase 7 arhitektin on olemas, allkirja õigus on olemas, siis tegelikult tuleohutuse seletuskirja koostamiseks sul tegelikult puuduvad teadmised. Et ma just mõtlesin, et kas sellel, noh, miks ma sellel tegelikult ekspert tase ütleme tuleohutuse puhul nagu tahan üldse taotleda, et noh, siis ei sea keegi kahtlus alla minu pädevuses. Et see oli ka see küsimus, et kas see arhitekti pädevus nagu noh, tuleohutuse puhul on jätkuv. See on praegu tegelikult hea sisend, et ma ütlen, et tuluohutuse seadus lubab arhitekt 7-8 teha siis tuluohutuse osa koostada ja siis teha ka tuluohutuse osale ekspertiisi. Aga see sisend on nüüd ongi praegu tõesti selline vasturääkiv, et ma nii-öelda kutsekomissioni poole pealt ja ka päästameti poole pealt täitsa uurin kohe, et mis selle taga siis on, et osad väidavad seda, et nii-öelda nad on pädevad ja aga ma saan aru, et osad jällegi mitte, et igal juhul, kui see maht on selle õppes või eksamil olnud siia maini kas siis väga väike või olematu, et enam siis on vaja seda ikkagi edaspidi tõsta tõesti, et kui on antud nii-öelda õigus koostada ja allkirja anda, siis peab olema seda ka kontrollitud, et samas teema on siin meil ka selle küttesüsteemide ekspertiisiga, et nüüd on ikkagi eraldi tööna ja hindamisena sees. Arvesemalt teda sellises mahus praktiliselt üldse ei olnud. Aga aitäh selle info eest, et uurin seda taustan. Nii, kas veel mõni kiire küsimus või tõmbame otsad kokku? Ja. Kui tohib, üks kiire küsimus. Jaa, kuuleme. Et ma saan aru, et kevadel tuleb üks uus eksam. Kas järgmine eksam on ka juba ette teada, et millal see võiks olla? Kas need nii-öelda eksami
kalendrid kui taolised, kas need tulevad ka sellised pikamajamised ette? Jah, meil on kodulehel tegelikult olemas juba järgmised eksamid, et meile 31. märtsiks on vaja dokumentid esitada ja 25. aprill on siis esimene test ja teine eksam tuleb siis maikuus on vaja dokumentid esitada ja 12.06 juunikuu on siis test, ehk siis enne jaanipäeva saab see läbi. Ja praegu ongi siin, kuna eelnevatest eksamitest on päris palju läbipõrujaid, tüüpiliselt on niimoodi ongi, et pooled spetsialistidest ja enamus ekspertidest, kes taotlevad, kukuvad läbi. Et see sõel on ikkagi päris korralik, siis väga paljud nendel eksamitel osaletest ongi siis need, kes eelnevat läbi saanud ja sellepärast siin kaks eksamit lühikese vahega ka on. Ja võib-olla siis hetkel oli kirjas veel, aga ka aasta lõpus siis eksam tuleb. Et ka siin mikrokraadil osalejatega peame arvestama, et nemad on samamoodi ju eelisjärjekorras eksamile pääsemiseks. Aga kodulehel on see info juba siin olemas ja nende kevadiste kuupäevade kohta. Sisekaitse Akadeemia Päästekolledži kodulehel siis. See on, kus on alati olnud. Aitäh! Nii, aga praeguseks siis tõmbame otsad kokku, et kui on kas siis nii-öelda üleüldise küsimusi või konkreetselt eksamit puudutavad asju, siis kodulehelt leiate esmase info. Regina Kaasika meil, kes tegeleb selle asjaajamisega, saab teid nii-öelda dokumentide poole pealt aidata. Ja läbi tema või siis otse saab ka kas siis minuga või alarvalgega suhelda. Et kui mingisuguseid muresid või täpsustusi on, et tavaliselt see dokumentide nii-öelda edasi-tagasi loksutamine on üsna pikk protsess, et laseme ikkagi täiendada ja siis õigeks ajaks need asjad meile esitada. Et üldjuhul inimesed saavad need dokumentid ikkagi korrektselt vormistatud, kui ise ikkagi initsiatiivi piisavalt ka välja näidatakse. Et osadel juhtudel on siin jäänud asjad sellised, et tähtajad on üle läinud ja siis polegi muud midagi teha, tuleb oodata järgmist kutseandmise aega. Aga üldjuhul need asjad alguses siin koostus lahenevad ja esimesed eksamid siis juba varsti jälle toimuvad nii-öelda uute põhimõtete järgi. Nii et viige ennast kurssi ja kui on küsimusi, siis esitage neid Sisekaitse Akadeemiale. Ja sellised infotund suuremate muudatuste puhul nii Sisekaitse Akadeemia kui ka saan öelda Päästeameti poolt tehakse. Kas sellel aastal ka sellised suuri muudatuse veel ees ootab, praegu ei oska öelda, aga kui need tulevad, siis kindlasti anname eelnevalt teada ja seda infot jagame. Ja see infotund salvestati ja selle kohta info läheb siis ka kodulehele, mida saate siis edasi jagada. Aga aitäh teile ja kena kevadist päeva. Aitäh. Täname.